Kākahi rāua ko Te Uiti o Rongomai. Kōrerohia mai nā kōrero mō ēnā tokorua. I tū rāua i runga i te oou o te rongo, te whakaaro pai ki te tangata. Ana, kua whai atu i ngā kōrero o te karaipiture, nā, i kōrerotia mai ai e ngā tohunga o tērā wā, Ki rāua, kua oti kē i a rāua te opu i ngā kōrero o te Paipera, kua mau katoa i a rāua ngā kōrero. Nā, koira ka pūmau te titiro ki reira, ahakoa e nohonoho ana ētehi o ngā iwi ki te whakakeke ki taua kaupapa, engari ko Ko te kaupapa i ārahia mai e rāua, ka tū tonu, ka tū tonu, e tū tonu nei i tēnei rā. Engari, ko te oou i te rongo ki runga o Pariaka, kāre nō tērā kia tutuki. Ko te muru raupatu kei te tāmi tonu kei runga i te papa whenua. Kāre, karekau e whenua i oki mai ki ngā iwi o Pariaka, ngā, te unga mōreu, nā, ko te unga mōreu, ko te unga tērā kāore i pakū te pū ki runga o Pariaka. E puta ai rātou te unga mōreu. Nā, ka noho ināianei ko ngā karangatanga whānau o Pariaka, me ngā iwi i tautoko i Pariaka o roto o Taranaki, puta atu ki roto o Raukawa, ki uta ki Wanganui, ki roto tonu o Waikato, te tautokonga mai i Pariaka rā. Nā, kei reira tonu te kaupapa. Nāianei, kei te torotoro ki ngā whakaritenga a te kāwanatanga mō te muru raupatu. Nā, e titiro ana, e āwangawanga ana taku titiro ki ngā tirohanga o te unga o nāianei. Ko te pūtea moni a te kāwanatanga kai te tiro ia, kāore i te titiro ki te muru rauputu, te taumahatanga, te matenga o te tangata. Te matenga o te tangata mō te whenua te take. He kaupapa nui tērā, kāre anō kia kōrerotia e te kāwanatanga tērā āhua. Te unga i mate mō te whenua te take. He miriona, he miriona, he miriona mō tēnā mate, mō tēnā mate. Ana, koirā tonu te mea. Engari, kei runga tonu i ngā tuhinga kōrero a te muru raupatu a te kāwanatanga, kei raro i te mana o te Kuini o Ingarangi. Nā, kei Te whakaaro ake au, he aha rawa i pērā te takoto o ngā kōrero, ko te Kuini kei runga tonu i te kaupapa o te mururau. He kao te tikanga, ko te mana tangata whenua ki raro i te mana tangata whenua, te muru raupatutanga. Ko, ko Taranaki, ko Pariaka, ko ngā iwi o Taranaki, kai te tono kia whakaokia mai te tūturutanga. Engari ko te kāwanatanga kai te wetewete, kai te rangaranga, ki runga anō tā rātou e pīrangi ana. Ki a au nei, kai te tika tonu ngā kōrero a Hone Harawira. Kai te kōrero ia mō rātou i kōrero, i whakaaro tonu ai ki ērā āhuatanga, mate ai rātou, kāre anō kia rarau kia oou te rongo mō te matenga o te tangata, te murunga i te whenua, ērā āhuatanga katoa. Nō reira, kei te mārō tonu mātou ki runga i te kōrero, ko te tangata tōmua, ko te whenua tōmuri. Āe. Nā rātou rā hoki tā mātou tupuna Puketoa. Ā. Nē. Ā. Koinā. Take, kei te tū tonu te whare i kohatia mai e koutou ki a mātou i Rereamana. Tēnā koe. Tēnā koutou. Āe, pērā ngā whakaonoononga. He aha te kaupapa o te pakana ki Ōrākau? Ko ngā, i konei hoki i Ākarana nei a Tāwhiao e noho ana, nē. I te wāhi e tū mai rā te museum. Āe. I reira, i reira tana papakāinga. Ka tonongia e Governor, e te kāwanatanga o taua wā, kia hokona atu a Ākarana ki a rātou. Kia hokona he whenua. Mai Bombay Hill, ko Wareware ki te ingoa Bombay Hill, me ingoa Māori. But, reira, kia hokona a Waikato. Ki, nā, ki te kāwanatanga, ki te kāwana i taua wā, kia tō tāwhia, ka, nōku ēnā whenua. Nō taku iwi, pēhea mātou? Nā, ka hoki te kaumātua nei, ka hoki. Ka tae ki, i raro atu o te, o te hiwi e kīia ake nei ko Bombay Hill, ko Warrawaneu ki te ingoa Māori. Nā, ki te awa kei reira, he repo i reira. Ka kī atu ki a, ki a Grey, ka hoki au ki taku wā kāinga. Ki te whai mai koe i a au, kua mōhio au he whawhai tō hiahia. Nā, koirā te tīmatanga o te whawhai. Whai atu, haere atu a Grey me ana hōia, tīmata te patu haere i konā tae atu ki Ōrākau. Haere mai rā Tūhoe me ētahi atu o ngā iwi ki te tautoko i tā rātou kaupapa i taua wā. Tā rātou titiro pea tēnā te rā ka pērātia tahitia rātou, ka tangohia ō rātou whenua. Ko te kōrero a Te Aue i korora a Te Aue mō te pakana i Ōrākau rā. Kua kōrero au mō te whenua nui i tēnei wā. Nāna hoki i kōkiri tērā kaupapa ki ngā kaumātua o, ki a Tūhoe whānui. Ā, e nui tonu i whakaae, e nui tonu kare i whakaae kia haere. Kare te kaumātua rā e whakarongo. Ā, whakaemi wana tāngata. Engari nō te taehana ki te pō o mua o tō rātou haerehana, ka imi mai a Tūhoe whānui ki reira. A hoi anō e Te Purewa, ei, pā i a Te Purewa, te whenua nui. Kua haramai mātou iāianei ki te tautoko i a koe ki, ki tō haere. Haere ki te tautoko i a Maniapoto, nē, i a, i a Rewi. Ā, koirā taku kite i te mana o tēnei mea o te korou, nā tērā korou. Me taku whakaaro ki te tawhiti mai o Ruatāhuna ki Ōrākau, I a tātou i haere ra i te takahi i nā hīkoi o nā koroura i wēnei tau muhu ake nei. Whakaaro te tawhiti o te haere me taku mōhio nā ō rātou mana tonu rātou i hari kia tae rātou ki reira. A ka haere ra nā te, te iwi ra ki reira. Te tae ana atu ki reira ka kī mai a Rewi, Tūhoe koa ea, e hoki. Nā mātou tēnei pakanga. Ā, nō reira ka puta rā te kōrero a tō tātou na koroua a Te Whenuanui, ā, e kore au e hoki mā te waewae tūtuki. Mā te upoko pakaru rā noa au ka hoki. Koirā te whakatauākī a tērā koroua i tuku ai i reira. Nō reira, e aroha ana au nā kōrero a Te Aue e kōrero nei mō, mō tērā wāhanga. Noho nei muri mai nei, ka kīia mai, ka haere i te haere. Ka kōrerongia e, e Ngāi Tūhoe whānui me haere ki te takahi nā, nā hīkoihana nā koroua. Kei te wareware nei au te tau. Ko Te Wharehuia rāua ko, ko Hirini, ko Meani. Ā, ka haere te iwi. Ai pērā anō te tuku i a mātou, enari i tērā wā, i noho kē mai ki Mātaatua i Rotorua nei. I reira kotahi ana te iwi, ā, ka haere. Ā, maru nei te pahi. Whakaaro ai koe i ō tātou koroua maru nei ō rātou hōiho, me nā kuia. Me nā kuia hoki i mate atu i reira. Ka tae ki Ōrākau, e tū mai ana a Waikato i te pōhiri i a mātou. Pēnei tonu i te mea nei ki a au, kai reira ō rātou wairua, me taku mōhio i reira ō rātou wairua i tērā wā, ki te tiaki mai i te iwi haere rā ki te tirotiro haere. Ka pātai au i tērā wā. Kai hea te repo? I mō hoki mātou i oma weta o rātou ki roto i te repo. Ako, ko riro kē rā hoki te Pākehā taua whenua rā. Ai e, e hine, kua kore kē tēnā repo. Heoi anō, haere noa atu ki te taha o te rori rā, ki reira mea ai. Āe. Te kaha o rātou neha me tō, me, me, me ō tātou whakapono, he nui tonu nō rātou mana i tērā wā ki te hari i a rātou. Pēhea te tawhiti o te whenua ka tareka? Tātou iāianei ka kore te ropereina, ka kore he mutu kā. Kua kore tātou, i ara mai noa au i Ruātoki, mā runa rānō au te mūtuka i tae mai ai, te eropereini. Nā Mōrehu. Ka hoki. Ko te mea tuatahi i tae ki reira, ko te hōiho. Katahi ka titiro mai te huna kāinga, ā, kua mōhōngia, kua mate te mea nōna te hōiho rā. Ā, nō reira hoki i tū mai ai te, te, te iwi me tā rātou haka tauā rā ki a te whenua. I hoki mai koe ki te aha? Te mate, nāe. Hoki mai koe ki te aha, te mate atu ai koe i te riu o Waikato. Ani ake nei ki ngā kupu o te, o te manawa wera i, i te puhi o Mātaatua. Arā, ka whakahua rā ki ngā pouaru, arā, kai reira hoki ngā pouaru i mahue atu ai. Engari nui tonu ngā kuia i mate mai konei. Nō reira, ka kōrero, ka kōrero nei a Te Aue, nei te kuia nei i wērā mea, you know, kei a tātou anō tātou mamae. Kei te kī atu nā koroua rā e Rewi, e hoki, Tūhoe koe a, e kāo. E haramai mātou, ki te koe te mana, te, tō rātou aroha tētahi iwi ki tētahi, ki te awhi i a rātou. Kare hoki, kare au mō te hoki. Ka aroha rā, he pūkera hoki wānā hōia he meremere, he taiaha kē wānā koroua rā. Engari ko te mea mīharo kē, ka tae atu ki te kāinga, ki reira karawhiuwhiu ai e ngā wāhine. Ā, karawhiuwhiungia. E haere kore rātou ki te pakanga. I hoki mai koe i te aha, te mate atu ai koe. E hoki mai ana hoki koe ki te aha. A koira te, te, te pīki whakawhiu ki runa i tērā koro. Engari noho puku tonu hoki a ia. Tahi te korero ki a au mō ngā kōiwi o Tūhoe. Mahia kinotia ana e ngā Pākehā kerikeri nei, ngā archaeologist pea te ingoa, kāre au mōhio he aha te ingoa Māori mō tērā iwi. Nā, ka haria ngā kōiwi rā kei roto i te tomo. Kua haria, kua makana ki roto i te tomo kia kore e rawekengia e te Pākehā, ka tanua atu te kōhatu. Nō muri mai, ka kitea anō ētehi o ngā kōiwi i Ōrākau, ka whakahokia ki Marakopa, ka tanua ki te, ki te urupā kei reira. Nā, kia whakamutunga, i wareware ake au ki te, tēnei. Kei reira te, reira Wharehuia i te wā i makana ai ngā kōiwi nei ki roto i te tomo, nā i reira ia. Kei reira te whakamaharatanga, te kohatu whakamaharatanga. Kua tutuki te wāhanga ki a Ngāti Awa. Engari, e kōrero tātou mō te mana whenua. Kia mōhio ki koe i raupatuhia ō rātou, i murua ō rātou whenua i te patunga e tētahi o rātou. Te Wākana, Te Whakatōhea, nē. Ka murua rā ētahi o rātou whenua, ka kawea mai ngā rangatira o Rangitāiki, o Te Whakatōhea ki Mautini. Nā, koirā te wā i murua ai ō rātou whenua. Nā, i tua atu i tērā. Mautini, Mount Eden Prison, tāu e kōrero nei, āe. I tērā rautau. Ā, i kawea mai ki reira. Matemate mai wētahi ki reira. Mautini. Nā koroua i heria mai, i mauheretia i, mō te ngā mahi kino i kitea rā e rātou e te kāwana, ana mō te patunga i a Te Wākana. Nā, te wā i haere mai ai, ana, ki rākau, ki Ōrākau, nē. Ā, ka hiahia a Ngāti Awa ki te haramai, te tai, te tai rāwhiti, tahi ka katia e Te Arawa i te awa a Te Atua. Nē, ka katia, kia kore e tae mai. Nā, nā tērā mahi a Te Arawa, ka ngaro ētehi o ngā whenua o Ngāti Awa, ka hoatu e te Kāwana hai utu, arā, mō te mahi a Te Arawa, te tautoko i a rātou ki te kati atu. Nē, e ngā iwi o Te Tai Rāwhiti, Ngāti Awa. Koirā ka ngaro ētehi o ngā whenua, wē ngā whenua o Ngāti Awa i ngaro, i murua i taua wā. Hoi anō, ka nonoke nei rātou kia hoki mai, ā, wa, Kua tutuki rā tā rātou engari, kāre tonu hoki i ngata te hiahia, nē, ki tō, tō rātou hiahia. Hēnei anō i a koutou e nonoke nei mō ō koutou, kāre tonu e tau ki tō koutou hiahia, whakahokia mai whenua ki te whenua. Wērā kōrero, nē. Nā, koirā nā wā ngā tiawa. Ā, kua mutu atu ināianei nā. Āe. Koira tonu te whakaaro i aere whenua atu me oki whenua mai. Mehemea kāre e tutuki tērā, ana, e aha tā tātou e, e tuku nei i te kāwanatanga kia paure, nē, i taua erenga i whakarere nā ake ai i ō tātou tūpuna. Engari ko te ngākau tangata o ēnei rā, kua rerekē. Kua memea tonu ki runga i ngā wawata, ki ngā whakaaro o ō mātou tūpuna. Koinei te āwangawanga e kite ake ana au i roto i a mātou, kāre au te kī mō ētahi atu o ngā iwi o te motu, engari ki roto i a mātou, kua pērā. E wā ngā iwi kua takoto ā rātou tono, kua tutuki, kua taka mai e Ereni, nē, kua taka mai ki rātou. Engari e wā, e rima atu, kei te toe. Engari ko te mea nui ki tāku titiro, kia whakakotahi rātou ki te tono ki te kāwanatanga. Engari i runga anō i ngā wawata, i ngā whakaaro o te iwi whānui. Ā, e aere whenua, i aere whenua atu, me oki whenua mai. Kia tika ai, tika ai i ngaro ai te tangata, ko te whenua tēnei te take kia oki mai. Ka kore tērā ana ko wai tātou ki te noho mai ki tēnei ao. Karekau e ua. Kare e tikanga, nō reira, pai kē te mate atu. Whakaae ana koe i tērā kōrero, nē? Mēnā anō ngā kōrero e rongo au e kōrerotia ana e ōku tūpuna. Ko ngā whenua hoki, he nui ngā whenua i murua mō ngā tāone i raro i te ture um, Maori something Act. Maori Settlements Act. Yeah. Te tāone o Ōtorohanga o Te Kūiti me, me, me. Hoki whenua mai me pēhea. Ko aku, ko aku mātua i whai moni i te, i te Kūiti ngā mai, tangohia o rātou whenua. Mm -hmm. Te epa pai o ngā whare, ināiane kua kore katoa, kua pau katoa ngā moni, kua noho i roto i te kāuta pea ināiane. Mm. Ko te whakaaro tērā mai rānō a nā koroua. Kia hoki whenua mai. Engari kei reira te Kāwana e whakapoipoi mai ana. Me tātou anō, kei reira anō. E minamina atu ana. E minamina atu ana. Kei te māro tonu au ki runga i te mana, nē? Koira te mana i ū ai rātou o tātou kaumātua, kuia o tērā reanga. I pā te raru o te muru raupatu. Ko te mana, he mana atua, he mana whenua. Kare ngaro tērā. Kare taea, nā te mea kua poupoua te whenua ki te whenua i taketake ai tātou ki te papa whenua. Koira tonu te hononga ki te taiao. Ana, ko te tangata, ko te whenua, ki te whenua. Nā, ka ngaro atu tērā ana koa i tātou, e ara i te kararehe, e ara i te manu, engari e tangata. I taketake ai ki te whenua, i waimana ai te tangata, ngā uri mokopuna. Nā, ka kore tērā, kua kore te mana whakarere nāki ai ki ngā uri mokopuna e pae nei ki roto i a tātou. Ā, nā, kai, nō reira, kei te āera tonu ngā mahi a te kāwanatanga ki te wetewete, ki te tango i raro i ngā ture i waihangatia mai ai e te kāwanatanga. Āe, tika tonu. Nā, ngā kaunihera kei te pērā. Ngā kauni, kua waimana kē ngā kaunihera i a tātou i ngā karangatanga apū nō rātou nei ngā whenua. Nā, koira tāku e kī ana ki te kaunihera, taihoa, kāore te tika. Kia pērā tonu te kōrero ki ngā kaunihera. Kāre koutou te tika. Kāore i te, kei te ē te ture i runga i te mea kāore i te ono atu ki te Tiriti o Waitangi. Nā, nā roto i tērā, he teka, he tini anga, he kaiā. Kei konā tonu au i runga i te whenua. Nāianei, ko taku, taku taina ko Kepa kei te tiaki te whenua, kei te haere ki au konā haere. Kei te tipi haere tonu koe. Kei te tipi haere. Kei te tiki tua. Ā, ka kī mai, Kaua e mauria mai ngā, nā tāne o te tāone kāre e tahi, kāre e mōhio ki te mahi kai, ki te miraka kai. Mana, moe tonu ngā mea o te whenua. E tika wērā kōrero. E nui tonu rātou i ō rātou nau i ngā, he, nā mea e tino pai ana mō te play ngā, ngā mea ngā Pākehā, ngā piana, ngā guitars, ngā saxophones, he mana wērā tāngata mō te waiata, mō te kanikani, ā, nā, me ngā, Me ngā tāngata e mōhio ana ki te, ki te whakatipu kūmara, he āhua anō hoki tērā kāre me ako tika tonu ki te, you know, ki te, ki te tipu i ngā tipu mō te mahi kūmara, mō te mahi kai i te whenua, mō ngā rātou e mōhio ana ki te hī ika, ki te pāwhera ngā kai, ngā ika, ā, he, he, he mana, he, he mana anō tō rātou. He rerekē, engari, he tino mana. Ko, ko rātou nā me ako ana mātou i te taha. Mm. Ka pai. Waiata, me ngā, um, ngā pātere, rātou katoa he rerekē. Engari, koira ngā tāngata mana ki wērā āhua. He kuia nā mea i awhi i a mātou nei, nā kuia. Engari ko te kuia i noho i te tohutohu i a au, ā, ko taku kuia ko Tīria. Te kuia. A koira tētahi o nā kuia. E he huhua rātou. He mahi tā tēnā kuia, tā tēnā kuia, tā tēnā kuia. Katoa rātou he, he tohutohu. Engari ko tēnei kuia rawa, koirā te kuia i noho i te tohutohu i a au mō nā tikanga, mō nā mea, wērā āhuahana. Kī atu au i te kuia, arā kē rā nā mea pākeke. Arā kē nā mea pākeke ake i ahau, ko he tuatoru kē hoki au, ko kī mai kai te pai, kai te pai. Waho o tuākana i reira. A nō reira, a koira te, te mea kare e wareware i a au, ko tērā o aku kuia. I noho motuhake ake tērā kuia, koirā tāna mahi. Hāunga hoki nā kuia whakaako i a koe i te tunu kai, nā kuia, you know, wērā, kare au whakakāhore i wērā o aku kuia. Engari ko tēnei, ā, kia mau i a koe tēnei mea, kia mau i a koe tēnei mea. Whakaroea te kuia rā e tohutohu nei i a au. You know, wērā momo kōrero. Ā, taehia noa rā taku pakeke. Ka riro pea 20 ka noho nei ia i te kōrero ki a ia. Nō nā tau kē o muri mai, o, ah, o muri mai noa atu. Ka kite au i te hua o nā kōrero a te kuia rā. Kua noho hoki tō tātou iwi ki te kī, anei ki te taha tika o te wāhine ki te pōhiri kei tēnei taha. Ka hoki ōku mahara ki nā kōrero a te kuia rā. Ētahi o nā hapū i tā rātou mahi, waiho i reira. Nā, koira i mau ai au, i whakaaro au, ā, e tino taona kē tā te kuia rā i tuku iho ki a au. Ana i tēnei wā, a koira te āhua. Ka noho, ka noho mātou ki te wānana i nā, nā mea. Kei wētahi tānga hoki kua tū kē mai ko te mahi o te tamariki hei kōrero mai. Oh, kino wētahi o nā tamariki. Mea atu i taihoa, anei kē pea te kōrero ki a koutou. Ko nā ture o konei o aku marae e rua, koinei. Nā, pēnā kare, kua matemate hoki nā kuia o te, o nā marae rā. Pēnā kare he kōrero i whakarerengia hoki a koutou, Kōrerongia te hapū, mā koutou e kōrero. Ko tā nā pākeke i whakaaro ai koinei, koira. Kari te whakahē ki tā koutou. Engari, kaua koutou i whakahē mai ki tāku. Ana, kei te pērā, kei te pērā o mātou marae. Nā, e iwa nā marae o, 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 o tōku kāinga. Nā, e, e rima kei tētahi taha, e whā kei tētahi taha. Nei ka titiro au, he aha i pērā ai? Hoi nō ko Waihonia e pērā. Ko nā tuku kē iho, i tuku nei iho. Hai, hai taona, hai whakaako ki nā tamariki. Nei tētahi rani rā, ehara kua huri tētahi o nā marae ki, ki wēnei o nā tika. Kari i te whakahē. Kei te tū tahi, kei te tū tonu hoki nā poupou rā. He mana tonu tō tērā poupou, he mana tonu tō tētahi poupou. Nō te tamariki o nāianei kua kī mai, āe meinga mai mai te tāhuhu rā ka heke te mana, ka tau mai, arā koirā au e tū rā. He tamariki nō te, that's ā kōrero, kōrero i tō kōrero. Kare whakahēngia. Engari he, he, te koi ngā hinengaro o te tamariki āianei. Kei te pātaitai, kei te pātaitai. Ka mea atu au, Anī pea taku kōrero ki a koutou. He pātai nō koutou. Ko mātou tukuna iho, anei, anei tō tū, koirā tonu kei te mau tonu tērā tū. Engari kari i te whakahē ki tētahi o nā pou, ki tētahi o nā pou. A te mea kei tika tēnei heke mai, ka heke mai anō ki tērā. Kei ō tātou whare, ko te tara iti o te whare, te tara nui o te whare. E rua wēnei poupou he kōrero mana katoa o rāua. Nō reira, e, nāna a kuia kē au nei whakaako. Ā, ka kī mai te kuia rā, Ko nā mea tāne rā te kaiako, arā i noho pērā mātou nā. Ā. Ana i a ēnei ko roro koe i te wāhine mea, e kei te hē tō tū haere koe ki ko, ā, kaua e whakahē i te kōrero. Kaua māu e tohutohu nā mea tāne. He nui nā mahi, nui nā mahi hei whakatikatika. Oh, he nui tonu mehemea kei te kōrero mō Taranaki. E tino kia kōrero ake au i a au i te kāinga, ā, ko te tau eke tonu i tupu ake ai au i ngā waewae, ōna waewae, ko Tāmaka Awarua tonu. Koia pea nō roto i ngā whare wānanga whakamutunga o roto i a mātou. Kāre au i kite kei wea ngā whare wānanga nei i a au e tamariki ana, engari koia tētehi o ngā mea i mutu mai i reira, ana i oti anō e taringa i rongo kōrero me āna tohutohu, E tama ka tū koe ki te marae kōrero, kia rongo ngā maunga e tū mai rā i kō, te maunga e tū mai rā i tai, nā, kia tae ō kōrero ki reira. Engari ka mutu te kōrero, e eke ki raro. Kaua e kōrero mō take kore. Āe. Mutu tonu atu te kōrero. He kōrero āu kōrerotia kia tika, kia pono, kia mārama. Engari ka mutu, noho ki raro. Ana, koia āna kōrero ki a au, ana, nui tonu ana kōrero ka kōrero noa iho, ana, kai te puta ake ētahi toʻu, toʻutoʻu, nē? Ana, mā ngā taringa e opu atu, ana, ka noho pērā. E, ko ōku waeine, E, i whai haere i tōna matua, ko Moerewarewa tēnei, i mea wahine mōhio ki ngā waiata, ki ngā karakia. E, ko tana matua tonu e ari ana i a ia ki ngā marae. Ana, ko tana kōrero mai ki a au, e, i pāpōuri tana matua pea, kāre ia i, i whānau mai he tāne. He kōtiro kē. Ana, ko te mātāmua tēnei, ana, ko ia ka whai haere i tana matua, ka rongo i ngā kōrero katoa, puta noa i te Taranaki. Ā, puta atu ki Rātana, ki Waikato. Ka rangona ka kitea a ia, ka moe rewarewa, ka rangona tana karanga, Ō! He pūtātara tonu te reo. Mō tēnā mea te karanga, ka rongo ngā maunga e tū mai rā ki te pae. Pērā. Ana e karanga ana ki runga o Tūrangawaewae, ki Rātana tonu. Na koira te ikoinga o mātau, ko Pariaka hoki ki te kāinga, ko Rātana hokinga ki te kāinga, ko Tūrangawaewae hoki ki te kāinga. Koira te ao. Ana, engari, nāna i are mai ki a au me tētahi karakia, kī mai ki a au, me ako koe i te karakia nei. Ā, e ā tēnā karakia, ana ka tū mai ia ki te karakia, i are mai ki Puri, Porirua, i a au e noho ana ki reira i te tau 1970. Ā, ka tātaia mai tana karakia, ko Tupuakawa, me ako koe i te karakia nei. Ā, takia mai. Na, ka tū ia ki te taki, nē. Ā, na kua kite au, kua, kua kite kē noa atu au i te karakia nei, ka tōia au ki roto i te whare nui i ngā pō, taku waeine ka kukume i a au ki roto, e noho. Pirangi au ki te ariki wao ki ngā tamariki, kāo, e noho koe ki konei, whakarongo o taringa. Nā, pērā, kia rongo au. Ana, i rongo au i te karakia nei, i ō mai e ia ki a au. Ana, kai te pātōtō tonu ki roto i taku upoko aua karakia rā a ngā kaumātua o roto i te whare. Kei te whakaaro tonu au ko tēhea mana tā tātou e kōrero nei. Nē, koinei te, te mea kei roto i tōku whakaaro, tēhea mana. Āe mā, e mōhio ana au ki tōna mana. Mā rāu te mana i te wā i a ia. Kei te mōhio au ki te mana o te wahine, tāna tūranga. Ana, kua hau tētahi tangata tino weroero i ā mātou tāngata, Ei, tēnā kōrero mai mō ngā mana nei. Nā, engari, e mōhio ana hoki ahau ki te mana o ngā koroua i roto i ngā, i roto i ngā hāhi, nē, ngā tohunga, ngā tohunga. Nā, kua tā rātou te mana i a rātou i roto te wā o te tapu. Nā, koirā te, te mea e hiahia ana au te kōrero mō te mea i kite ā-kanohi ahau i te mana o tētahi o mātou koroua, te koroua nei nāna i whāngai taku matua. Nāna i whāngai. Nō Te Warahoe, nō uh, Ngāti Whare, tēnei koroua. Ana, i tipu ake taku matua i raro i wāna whakaakoranga. He tohunga Ringatū, he tohunga Mīhaia, oh, tino tapu tō mātou koroua. E wehe anō tōna whare karakia. Tō mātou kāuta, ah, ngā kāuta tawhito noa iho. Engari tana whare karakia, oh, tino whare karakia, ah, ataahua. Tapu, kore rawa mātou e tata atu ki tana whare karakia. Kore rawa. He karakia, he karakia, koira tana mahi. Na koira tonu te koroua haramai i, te, i a mātou, te karakia i a mātou i ia rā. Koira mai ki tai o mātou māuiui, koia tonu te karakia i a mātou, tēnei tohunga, te koroua nei. Ka tae ki te wā, kua tino kaumātua, ka tau mai ki te noho i waenga i a mātou, tō mātou kāinga, tōia mai e tō mātou matua ki te noho i a mātou. Ka hangaia anō ia he whare karakia mō tana, mō tana uh, pāpā. Ā, ka tau mai. Ā, kua tino koroua hoki. Ā, ka noho i waenga i a mātou. Wehe anō tō rāua whare. Ana, he pai hoki ki a mātou, nā te mea he kā haere tonu te, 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 te ahi. Ana. Mātou ngā tamariki, kua whakapepei atu mātou ki roto i tō rāua, tō rāua whare. Nā te wai e mahana, e kā haere tonu mō te ahi. Ana ki reira, ana, koira, aua koroua nei. I te wā kua tino hē tō mātou kuia, neke atu hoki te 100 tau pakeke o taua, o te kuia. Pākeke noa ake ia i tana, i tana hoa tāne. Ā, i taua wā, kua tino hē anō tō mātou kuia. Haere atu ai mātou ki te taha, kua, kua hinga kē, kua hinga kē ki raro, nē. Ā, kua mōhio tonu anō tana koroua, ā, kua tata pea te mate o tana, o tā, o te, o tō mātou kuia. Me mātou anō hoki. Ana, i taua wā, e warua, he waru tau taku pakeke i taua wā. Ā, i te wā i mate ai, Tō mātou kuia. Haere atu mātou ki roto i te kāuta, tō rāua kāuta. Ah. Hei te takoto te kuia rā. Ah, kei te kohete ki tana koroua. Tino kino te kohete ki tana koroua, i a ia e takoto rā. Kātahi anō tō mātou koroua ka kī atu, Ei, Tēnā, koinā ō kōrero, e pai ake ko hau e mate, ko koe e ora. Kātahi anō te koroua rā, ka mea i tana ringaringa ki tana pūkoro, kātahi ka puta ake he moni. Ka utaina ki runga i tana māhunga, tahi anō ka hinga atu te taha i tana kuia, te koroua nei. Ki te ākanohi mātou, i reira katoa mātou ngā tamariki, reira i roto i tō rāua whare, ka kite, ki te ākanohi mātou i tērā. Te hingatanga atu ka taka iho te hāwhe karaone i whakapāhia rā ki tana māhunga. Koirā taku kitetanga i tērā mei te mana, nē, te kaha o tōna mana i te tuku i a ia ki te mate. Ka mate koe ia, ka ora mai ko te kuia. Kāo, ka takoto rāua ki reira, kei te hēhē tonu ngā manawa. Rāua tahi, rā tokorua. Heoi anō, ka oma tētahi o mātou i te tiki i tētahi anō mātou koroua i reira, o Te Mīhaia. Nā ka haere mai, nāna i hari ki roto atu tō rātou whare karakia. Nā tōna koroua rā, i te ora tonu. Te hēhē tonu ngā manawa, engari ā, kua tino hē hoki. Ka heri au. Tō mātou matua me tō mātou whaea i te haere kē ki te kimi ora anō mō tētehi o mātou, tētehi taina o mātou, e pāpāhia hoki e te mate, nā i te taki haere kē. Ā, pō noa atu ka hoki mai. Tae rawa mai, ā, kua kore kē ō mātou koroua, kua haria kētia. Ana, ā, kotahi atu kia kite. Tahi atu kia kite o te whare karakia hoki o ngā Mīhaia i taua wā, i muri tonu atu i a Ōrua Taupare, te whare tipuna i Kōkōhīnau. Ā, kotahi atu nā koroua ki reira kia kite. Ana, ko te kī mai a tētehi o mātou whaea i reira, Ka kī mai ki a mātou i muri mai nei, Oh, te āhua nei tatari anō te kuia rā, te kuia rā kia tae atu tana, tana tamaiti, tō mātou matua, kātahi anō ka ngaro te manawa. Āe, ka mate atu te kuia rā rā, nō te rā rawa o muri mai ka mate atu te koroua. Rāua tahi, takoto tahi rāua. Nā, koinā tāku e kī nei mō te mana i kite au, tino kite au i tērā. Tērā mana. Ko tētehi kuia nō Mōkau, ko Pani Aranui te ingoa o te ruruhi nei. Koirā tāna nei mahi, he raranga, he whatu kākā. Kāre e rongonui i te mea koirā ka āhuatanga ki ō rātou nei wā, he aha te take kia rongonui. Engari i a Diga rāua ko Rangimārie, haere rāua ki te kōrero puta noa te motu nei, kia hoki ngā mahi ki ngā mahi o mua. Kia, kia mahia i roto i ngā mahi a ngā wāhine o aua wā. Ā, tae mai ki nāianei. Nā rāua i tou te kākano. Tāku nei titiro rā. Ki roto i a mātou i konei. Kāre au moho pēhea mō Ngāi Tahu. Nā rāua ko tana kōtiro ko Digger i akiaki ngā wāhine kia hoki ki ērā mahi i roto i te Maori Women's Welfare League. Engari ehara i te mea kua kore ērā mahi e mahia ana, e mahia tonutia ana, engari kāre. Rongonui i ana i ērā wā. Ana, nē, ana heke mai nei, ana ki te mana, te wā i tō mātou matua. Te wā i a ia, ā, ka rongo mātou, ā, te mana, kai a ia te mana. Kī mai a ia ki a mātou, hei, he mana anō tōu. He, he mana anō tōu. Kai a au anō, kai a koe anō tōu mana. Nē. Āe, kāre i wareware i a au tērā. Ka whakaaro au, he aha te mana nei e kōrero nei a ia, ka kī mai, kei a koe anō hoki te mana mō wōu whakaaro, nē, mō wōu whakaaro, mō ērā mea katoa. Koirā ahau ka mea mō te mana nei, nē. Nā, ka mate atu rā tō mātou matua. Ā, kua puta te kōrero. Ā, ko ai hei, ko ai hei kawe i tōna tūranga, nē. Ā, ko Ngāti Awa rā tēnei. Ā, karakau tonu. Haere tonu ngā mea i ngā, ngā huihui. Ā, kei tēnā koroua tonu te mana ki te tū hei reo kōrero mō Ngāti Awa, nē. Tae mai ki tēnei tau mau ake nei, kua whiua mai te kōrero ki waenga i a Ngāti Awa, whakatūhia he whakaruruhau mō Ngāti Awa. Whakatūhia he whakaruruhau. Ā, kua kī ngā koroua nei, he aha hoki tēnei mea te whakaruruhau? He aha tēnei? Ā, kua āhua mea rātou, ai, a konei pea kei te mea a Ngāti Awa i te whakatū anō i tētahi rangatira pērā i tō mātou matua nei, nē. Ā, ki a rātou hoki, ka whangaro kē tērā āhuatanga, nē. Kore koe ana rātou e hiahia kia tū mai anō tētahi i tērā tūranga. Heoi anō, haere wā mātou wānanga, wā mātou tautohetohe, aha noa iho mō taua ruru whakaruruhau nei. I tēnei marama tonu mahue ake nei, kua tau ō mātou whakaaro, nā te mea kua kīia mai, hei, ko te whakaruruhau nei nā, ko te whakaruruhau noa iho mō te rūnanga o Ngāti Awa. Te rūnanga o Ngāti Awa. Engari anō a Ngāti Awa ake, mō ngā haere a Ngāti Awa. Kei te mōhio tonu tātou ki ngā koroua haere ki ngā huihui. Hai, kei reira, kua puta anō te mea, hei tū, hei reo kōrero mō Ngāti Awa. Ana, kei te pērā i tēnei wā. Nā, koinei rā wāku mea mō te mea nei. Tōku mahi hoki he pana, he, he me kī, he whakaputa i te mana o te wahine. Wera tonu taku mahi he werowero. He werowero, ei, tēnā pea kua tae ki te wā, kua tika kē ko ngā wāhine e tū ki te whaikōrero i te mea, i te mea, he hoa, kua kī atu mātou ki wā mātou korowai wētahi wā, kua āhua ongaonga katoa mātou ki wā koutou kōrero, hoki ake ko aua kōrero anō, tā te mea tuatahi, tā te mea tuarua, me tā te mea tuatoru. Kei te kata koe e uru, nā te mea he tika tonu, kua whakaae mai wā mātou kaumātua, kua kī mai, kei te tika wā koutou kōrero e kui mā, he tika tonu wā koutou kōrero. Ana, koirā, kua kī atu mātou, ai, pai kē ake pea me whakatū atu ko tētahi o ngā kuia nei ki te kōrero, te kōrero. Wai anō, koinei rā tāku mō tēnei mea mō te mana. Katoa a roto, a roto o Maniapoto i whai te Kīngitanga i te mea, Nā, mōhio ana rā koutou ki ngā kōrero mō te tīmatanga o te mahi o te Kīngitanga. Ka tū he hui ki te wāhi e kīia nei ko Haurua. Nā, i reira ngā, ngā kaumātua tino whai mana pea i ērā wā, a Wahanui me, me Te Kanawa. Nā rātou i kī ai, me tū he kīngi. Ā, kāre a Pōtatau whakaae. Tāna, kua tō te rā. Kua 63 aranga, tae nei ana tau i taua wā. Ā, ka kī atu ngā kaumātua nei, ka, ka tō te rā kua nei, āpōpō ka whiti mai anō. Ā, tērā rātou ka heke ki Pūkawa. Nā, i reira ka whakamanangia mai e Tūwharetoa te āhuatanga o te Kīngitanga. Ā, āe, whai, kāre i whai katoa a Ngāti Maniapoto i te mahi Kīngitanga. Āre moho he aha te take, engari ko te nuinga o ngā kaumātua o taua wā i taku mōhio koirā tā rātou, tā rātou i whai. E mōhio tonu ana ana au ki aku, ki aku tūpuna e haere iho ana ki, ki wāhi, kāre anō hoki a Turangawaewae kia oti i ērā wā. Haere mai ai ki wāhi ki ngā poukai, ki ngā mahi kīngitanga me ērā mea. Oh, ko te mana rā i kōrerotia ake nei, nē. Nā, i aʻu mai te mana i wea. Nā, tāku e rongo ana i roto i a rātou he mana atua, he mana whenua, taketakenga tērā, he mana tangata. Ana, kai reira te mana e tau ana. Kai runga tonu i ngā taketakenga whenua e tau ai, e tau tika ai tēnei mea te mana tangata ki ōna papa whenua, ōna pāranga. Nā, nā tērā i, i tino ū ai ngā apū, ngā iwi ki te pupuru i ngā whenua i, i whakarere nā ake ai ki rātou. Nā, koirā i pūmau tonu ai ki ngā whenua, koirā hoki i pukuriri a tauiwi, whakaara ia mai ko te pakanga. Whakaara ia mai kia pakanga i runga i te tē rongo o ngā Māori ki te oko i ngā whenua. Kāore hoki i taea i roto i ā rātou tikanga te oko i tēnei mea i te whenua. Engari ko tauiwi e, ko tōna pīrangi kia riro i a rātou ngā whenua. Koira hoki te take i ara mai ai rātou i roto o Ingarangi. Kua takoto kē te whakaaro i reira kia uru ki ngā whenua o ngā iwi o ērā rohe o te ao. Nā, koirā i pūmau ai tā rātou titiro te taenga mai ki roto o Aotearoa i Taranaki tonu nei. Ana, nō te tatūnga o ngā kōrero ki Manawapou, ki Taiporohenui, kāti rawa te rere o te wai māori ki te tai moana, nē? Nā, ko te whenua tērā e oro ana. Kāti rawa. Ko te tangata tōmua, ko te whenua tōmori. Nā, e tū te tangata ki te pakanga, ki te pupuru i ngā whenua. Ka inga koe, ana, mō muri atu ka riro te whenua. Me mate te tangata mō te whenua. Ka kore e purutia. Nā, koirā tonu ngā wawata kei ngā iwi kia whakaokia mai ngā whenua rā, nē? Āe. Engari ka tū mai ngā pakanga ki roto o Taranaki, ngā mahi a tauiwi, a ngā ōia, tīmata mai i roto o Taranaki ki te tonga, i roto o Tāngaoe, Ngāti Ruanui, Te Pakakoʻi, nā, ka murua, ana ka riro atu ki Ōtākou, mau ereere atu ki reira. Āe. Ā, nō muri mai, āe, nō muri mai, ana, ka tū atu ki runga o Pariaka. Ana, ko te pāuatanga tērā o Pariaka i te tau 1881. Engari kua roa tonu ngā pakanga E haere ana, tae mai ki tēnā wā, ana ka riro atu ngā kaumātua o roto o Pariaka, kawea atu ki Te Waipounamu, mau ereere atu ki reira. Engari nō te rironga o ngā kaumātua ka puta rātou kōrero, E tū tama wahine i te wā o te kore. Ana ka taka mai tērā kōrero ki ngā wāhine o runga o Pariaka, E tū tama wahine i te wā o te kore. Nā, kai te noho tonu tērā kōrero i reira. Ko te mana o te wai, ko te mana o ngā atua o te pō, o te ao mārama. Eke mai ko te wai, ana, ko te ira tangata tērā. Ko tātou tērā i roto i ngā tapu, i roto i ngā noa, kia tika, kia pono, kia mārama. Ana, ka are ai i te ao nei i roto i ērā tikanga. Na, kāore i rerekē ōku whakaaro mai i tērā wā tae mai nei ki tēnei wā. E noho nei tātou ki konei, arā, kai te ū i a tātou e ngā kōrero o roto i te whare nei. Ahakoa nā rātou ngā kōrero nei, nā rātou ngā poupou nei. E ono atu ana tātou ki reira i roto i ngā kōrero, i ngā tikanga o runga i te marae. Nā, ko te tapu me te noa tēnei, o te whare, o te marae, o te tangata. Nā, hei arataki i a tātou i roto i ngā āhuatanga katoa, nā, koinei tātou e kōrero ake nei i tēnei rā, hei waiho ake mā ngā uri mokopuna, wai muri ake i a tātou.